Orang kalau otaknya sudah pintar, kadang bukan dipakai untuk hal baik. Ada yang pintar nibul, memutar balik fakta seolah paling benar. Ada yang pintar ngarang cerita sampai orang lain ikut percaya. Kepandaiannya bukan untuk membangun, tapi untuk menjatuhkan. Mereka licin, penuh topeng, dan selalu punya alasan. Pada akhirnya, kepintaran tanpa hati cuma melahirkan kebohongan yang makin lama makin busuk.